nyang geupeugah bunoe satu bagaikan satu kampung yang sangat luas, yang betapa indahnya, hinan hana teu'oh ungkapkan kiban keindahan. Tiba-tiba hinan ka deuh geukalon sidroe malaikat nyang amat besar. Geukalon sidroe malaikat inan, nyang malaikat nyan leupah rayeuk, ubena rayeuk. Berdiri atas demikian surga itu, geudong bak surga nyan, nyang jika menyuruh Allah Taala akan demikian malaikat itu, bahwa meninggalkan ia akan tapak kakinya daripada tempatnya, singkira malaikat nyan geupeurintah lé Allah, meunyoe geudong hinan geuyue peumeri tapak kaki geuh ubena. Nyoe tapak kaki mantong. Niscaya tiada luas akan dia oleh tujuh petala langit dan bumi. Makna tiada luas kan han le. Kira geukeubah tapak kaki gobnyan nyang na bak syeuruga nyan, nyan tapak kaki gobnyan mantong han le tujoh lapéh langét ngon bumoe. Nyan ubena keu malaikat nyan. Man syeuruga teumpat tanoh lapang, nyoe cit raya that lom. Luar biasa rayeuk. Karena dia teumpat jih luwah that dum, luwah that, luar biasa. Ka. Kata oleh empunya cerita itu, neupeugah lé yang mengisahkan cerita tersebut, maka hampir daripadanya oleh Jibril. Watée neukalon lé Jibril na malaikat, na sidroe malaikat nyang cukup raya, maka neuhampiri, neudekati lé malaikat Jibril dan berkata ia, neukheun lé malaikat Jibril kepada malaikat tersebut, "Assalamu alaika ya Abdallah." Kesejahteraan di atas engkau, wahai hamba Allah. Ka, maka menjawab atasnya akan salam. Geujaweueblah saleuem, "Alaikumsalam," geukheun lé malaikat tersebut dan berkata ia, geukheun lom, nah, lé malaikat Jibril, "Siapa ada engkau daripada malaikat?" Oh, ka meunan, geutanyong lé malaikat jih bunoe. Ya, malaikat nyang na bak duson bunoe. Duson nyan ka Hadratul Qudus teumpat jih. Geutanyong lé malaikat nyang na hinan, "Soe gata nyoe?" Maka berkata ia, geujaweueb lé Jibril, "Aku Jibril, rasul Tuhan. Lôn adalah Jibril, lôn adalah utusan Allah." Ata Jibril ka utusan Allah, utusan Allah kepada para nabi. Malaikat Jibril meunyoe lagée nabi ataupun rasul, utusan Allah kepada makhluk. Ka, lôn adalah Jibril, utusan Tuhan sekalian alam. Maka berkata malaikat itu, geukheun lé malaikat tersebut, "Subhanallah Rabbil Alamin. Subhanallahi Rabbil Alamin. Pada masa dijadikanku oleh Allah, dan tiada aku dengar dengan nama ini." Nyang bagi keu lé malaikat nyan. Ya. Jadi, seulama mulai Allah Taala geupeujeuet lôn, hantom pernah lom lôn deungoe na makhluk Allah, hamba Allah nyang bernama Jibril. Nyang keu nyan barô deungoe kat nyan. Ya, hebat. Hebat nyan na teuma. Malaikat nyan kan beda-beda teumpat. Nah, beda na keu geuteupeue lagée, geuteupeue di teumpat lé manusia, lé makhluk-makhluk nyang laén, bak teumpat nyang laén. Ka. Berkata ia, "Aku hendak akan bawa, aku tanggung akan Hadratil Qudus." Geukheun lé Jibril, "Lôn berkehendak bahwa lôn nak cok Hadratil Qudus nyoe. Lôn nak cok Hadratil Qudus nyoe dengan suruh Allah Taala, dengan perintah Allah. Allah geupeurintah bak lôn untuk lôn cok Hadratil Qudus nyoe." Maka berkata malaikat itu, geukheun lé malaikat, "Ya Jibril, adakah menjadi oleh Allah Taala akan surga yang lain daripada ini?" Ya, geukheun tanyong lé malaikat nyan, "Hai Jibril, peu kheueh Allah Taala na neupeujeuet syeuruga nyang laén seulaén teumpat nyoe?" Ya, hana geuteupeue nyang laén, karena peungeutahuan malaikat kon lagée peungeutahuan manusia. Gobnyan pat teuh nyang geukeubah, geupeuduek, geucebta lé Allah, nyan tok-tok nyang geuteupeue. Meusé lé Allah Taala geuciptakan malaikat, mulai jeuet geuciptakan, mulai phon geuciptakan, gobnyan cuma geuyue beutasbeh, tasbeh tok-tok nyang jeuet geuh. Dan geukeubah inan langét nyang hinan teumpat nyan sigoe nyang geuteupeue. Geukeubah di dalam syeuruga bak saboh teumpat nyan keu tok-tok nyang geuteupeue. Inan nyang geuteupeue man. Maka jih geutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, peue na syeuruga laén nyang geupeugah lé Allah Taala?" "Oh le, dum, na." Nyang bahkan dijadikan tujuh syeuruga nyang laén daripada ini. Allah na menciptakan tujoh boh syeuruga nyang laén nyang kon syeuruga nyoe. Nyang keu dalam syeuruga Jannatu Adn nyoe nyang geucok Hadratul Qudus. Maka berkata ia, "Siapa khazanahnya?" Ya. Siapa khazanahnya? Khazanah, khazain. Khazanahnya penjaga. Soe penjaga syeuruga-syeuruga tu? Nyang geutanyong. Kata Jibril, yaitu Ridwan, malaikat Ridwan nyang tukang jaga syeuruga. Maka berkata malaikat itu bagi Jibril, geukheun lé malaikat nyan bak Jibril, Siapa yang menanggung akan dia serta engkau? Meunyoe biet cit gata ék tacok, gata geupeurintah lé Allah untuk jak cok Hadratul Qudus nyoe, teuma gata taba Hadratul Qudus nyoe ngon soe, soe nyang tukang bantu teuh, ngon soe taba? Nyoe teumpat laju geucok. Meuseu tamsilan jih, tanyoe donya, geucok donya laju geubina. Nyang meunan laju. Nah, raya that teumpat nyoe. Nyoe Hadratul Qudus nyoe, aneuk cok nyan. Nyan soe nyang tukang bantu droeneuh? Karena raya that-that. Maka berkata ia, "Tiada sertaku seorang." Hana ureuëng laén, sidroe lôn ba. Sidroe lôn ba. Persis lagée legenda cerita jameun nyan, nyang icok bukét iba, keunan cerita. Nah, keunan kisah nyan dipeugah. Ha, nyoe meunan cit, teuma nyoe kon bubena pih. Raya that-that sidroe geuyue geubeuet. Ha, berkata Jibril, berkata ia, "Ya Jibril, tiada sertaku seorang." Hana meusidroe nyang tukang bantu lôn, lôn sidroe lôn sagai. Lôn jak keunoe ateueh peurintah Allah Taala. Tetapi aku tanggung akan dia seorangku. Lôn sidroe lôn akan lôn ba Hadratul Qudus nyoe. Maka berkata malaikat itu, geukheun lé malaikat nyan, "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan ban geukheun tiada daya dan upaya, tiada kekuatan, tiada daya dan tiada kekuatan kecuali dengan Allah yang Maha Tinggi dan yang Maha Agung. Dengan inilah telah menjanji akan daku oleh Tuhanku. Ya, nyoe keumeunyoe keu ilée Allah Taala geujanji keu lôn. Janji keu lôn adalah, yaitu dengan la haula wala quwwata illa billah. Tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah. Ya, nyan ban nyan nyang tukang tanggong adalah nyang keu nyan kekuatan nyang geupeurunoe lôn lé Allah Taala. Lagée cerita watée lheueh geupeugét maut. Watée lheueh geupeugét maté. Maté nyan saboh makhluk, man. Maté saboh makhluk nyang paleng raya. Dan maté nyan saboh makhluk nyang paleng ngeuri. Lheueh geuciptakan makhluk nyang namanya maté, geubuka hijab lé Allah Taala. Geupeuleumah teuk bak Malik Maut, bak malaikat Izrail. Watée geukalon maut nyan, watée kalon maté nyan lé malaikat Izrail nyang cukup raya dan cukup mengerikan, pingsan lé malaikat Izrail. Sabab geupeugah lé Allah Taala, geujok maté nyoe dalam geunggaman malaikat Izrail. Nyang sehingga watée puléh sadar geuh, watée ka sadar geuh, watée ka geupeugah lé Allah Taala bahwa geuneuk jok maté nyoe bak dalam kekuasaan, dalam geunggaman malaikat Malik Maut, teuma geupeugah, "Kiban cara, ya Allah, lôn mat jih? Kiban cara lôn kendalikan jih, lôn tundukkan jih? Padahai maut nyoe, maté nyoe leupah raya daripada lôn dan paleng mengerikan jih lom." Geupeugah teuk, "Baca olehmu, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Ata nyan kon zikir apabila na beban, na sesuatu yang kita pikul lah. Kita yang sangat memberatkan, berat tu, susah tu, sehingga kan dibaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ha, nyan nyang geupeugah. Nyoe meunan cit geujaweueb lé Jibril nyang bahwa hana laén nyang tukang bantu lôn untuk lôn cok Hadratil Qudus nyoe, kecuali nyang keu geupeurunoe lôn lé Allah Taala satu zikir, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyoe zikir ya. Sunat dibaca banyak-banyak. Maka berkata Jibril, "Di mana segala anak kuncinya, wahai saudaraku?" Ho pat teuh aneuk kunci Hadratil Qudus? Hadratil Qudus satu tempat yang luas yang na di dalam surga Jannatu Adnin. Tempat yang paling tinggi yang na di dalam surga Jannatu Adnin. Ka, pat teuh aneuk kunci jih lôn nak tamong dalam tempat tersebut? Maka berkata ia, "Pada pipiku yang kanan." Maka berkata ia, "Pada pipiku yang kanan, pada masa dijadikan akan daku oleh Allah Taala." Mulai Allah Taala menciptakan lôn, nyang keu geulhat aneuk kunci nyan nyang keu bak boh mieng lôn blah uneuen. Pipi blah uneuen, boh mieng kan? Pada pipiku sebelah kanan, mulai masa diciptakan lôn oleh Allah Taala. Dan menjadi ia akan dia. Watée hinan keu geupeujeuet lé Allah dan geuciptakan lôn. Ya, telah bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, jika, neupeugah lé Nabi, jika bahwa segala anak kunci daripadanya itu dikeluarkan daripada tempatnya. Sekira aneuk kunci sebagai pembuka tempat yang namanya Hadratil Qudus, ha, sekira geubuka geucok mandum, niscaya tiada melulus akan dia oleh tujuh petala langit dan bumi. Han lôt. Di na aneuk kunci nyan dan ubena aneuk kunci nyan. Han lôt tujoh lapéh langét ngon tujoh lapéh bumoe. Raya that aneuk kunci nyan, nyoe keuh meunan. Ka, maka apabila mengambil oleh Jibril alaihissalam akan segala anak kuncinya, di saat geucok lé Jibril ubena aneuk kunci ataupun aneuk kunci Hadaratil Qudus tersebut menghantar akan ia, menghantar ia akan sayapnya di bawah Hadaratil Qudus itu. Artinya, geugeucok aneuk gunci nyan,